калалар, өлкәләр. Меңләгән километр юл үтелгән. 200-дән ашыу береһеннән-береһе сибәр башкорт кызлары. Әмма ләкин хәтердә калган онытылмаслык дәрт-кәеф һәм 8 финалист Хылыукай. Безнең юл дәвам итә. Башкортстандың алтынсы төбәге Стәрлетамакка. Артабан Курган өлкәһенә һәм Соргот калаһына 2 финалист кызлар артынан юлланасакбыз. Әлегә беренче тукталыш Стәрлетамак. Бәйге кызгандан кыза бара. Кызлар арасында ысынлап та көсөргәнеш һиҙелә. Катнашырга теләүселәр һаны ла артты. Финалга бер ай самаһы ваҡыт ҡалып килә. Тимәк, матурлыҡ бәйгеһенең һайлап алыу турҙары ла тамамланырға ваҡыт. Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҡайҙары Һылыуҡай 2020 матурлыҡ конкурсының Башҡортостандың көньяҡ төбәгендә үткәрелгән һайлап алыу турында сәләмләргә ҡайнар шатбыҙ. Сәләм, Стәрлетамак! Матурлыҡ бәйгеһе. Халҡыбыҙҙың матурлыҡҡа ынтылыуы, матурлыҡты күтәләүе халыҡ ижадында яҡшы сағылыш тапҡан. Ҡатын-ҡыҙ матурлығының иң сағы үрнәктәрен эпостарҙа, ҡобайырҙарҙа табырға мөмкин. Ә бөгөн беҙ уларҙы китапта түгел, ә ысын барлыҡта, көньяҡ райондары башҡорт ҡыҙҙары араһында эҙләйбеҙ. Минең 2 пустым бар. Атай һәм әсәйем сәнғәт кешеләре. Мин дә улар кеүек был донъяла тормошто матурларға теләйем. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы электән сая булған, ҡурҡып тормаған. Бәйгелә һынау тотоусы ҡыҙҙар жюри ағзалары ҡарарына үҙе менән таныштырыуҙан тыш ижади номерҙар тәҡдим итте. Баһалаусыларҙың һорауҙарына яуап бирҙе. Сер түгел, ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡыҙҙарҙың буйы 164 сантиметрҙан да кәм булмауы мөһим. Шуға күрә бәйгенән төшөп ҡалыусылар ҙа булды. Дөйөмләштереп әйткәндә, башҡорт ҡыҙҙарының тышҡы матурлығы ҙур урын алһа ла, уның тышҡы ҡиәфәтенә ҡарағанда күркәм холҡона, уңғанлығына, тапҡырлығына өҫтөнлөк бирелә. Конкурстың ысын мәғәнәле лайыҡлы еңеүсеһе ул да булһа Дилә Валиева. Гран-при. Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының Көньяҡ округында гран-прины Мәләүез ҡыҙы Дилә Вәлиева яулаһа, беренсе урында Алһыу Зәйҙуллина, икенсе урынды Алһыу Ғилманова һәм өсөнсө баҫҡыста Әлиә Хөснетдинова. Был бәйгелә ҡатнашырға мин беренсе тапҡыр ғына үҙемде һынап ҡараным. Был конкурс миңә оҡшаны. Бик шатмын. Гран-при алам тип уйламаным. Рәхмәт һеҙгә барығыҙға ла. Ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе. Сит төбәктә йәшәүҙәренә ҡарамаҫтан, тел, халыҡ мәҙәниәте бында әле лә булһа онотолмай. Һылыуҡай бәйгеһе кеүек саралар Ҡурған өлкәһендә лә, Сорғот тарафтарында ла йәшәүсе милләттәштәребеҙ өсөн танһыҡ. Урындағы ойоштороусылар билдәләүенсә, төп маҡсат ул ҡыҙҙарҙы тәрбиәләү һәм йәштәрҙе берләштереү. Үҙебеҙҙең ата-бабаларыбыҙҙан ҡалған рухты һаҡлап ҡалыу ти. Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының 9-нсы һәм 10-нсы финалисткалары итеп Ҡурған өлкәһе Сафакүл ауылы ҡыҙы Регина Яҡупова һәм Нижневартовск ҡалаһынан Алтынгөл Бикташева билдәләнде. Улар 3 декабрь Өфө ҡалаһында үтәсәк финалда һәр береһе үҙ төбәгенең исемен яҡлаясаҡ. Иң тәүҙән мин үҙемде һанатып ҡарағым килә. Шунан, әлбиттә, еңгем килә, гран-при алғым килә Өфө кимәлендә. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Һылыуҡай 2020 гүзәллек бәйгеһе туған телде, милли йолаларҙы, традицияларҙы, башҡорт ҡыҙҙары матурлығын пропагандалау, йәштәрҙе төрлө ижади эшмәкәрлеккә йәлеп итеү маҡсатында үткәрелә. Ә иртәгә 7 ноябрь көнө һайлап алыу туры Өфө ҡалаһында уҙасаҡ. Титулға һәм тажға ия булыусы исеме 3 декабрь билдәләнәсәк. Еңеүсегә төп бүләк — автомобиль. Тулыраҡ мәғлүмәт республика халыҡ ижады үҙәге рәсми сайтында һәм социаль селтәрҙәрендә.